Hello, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv oc. Lauh deix duqv daaih gorngv waac buangh mienh muoz doic mbuo niaa. Mienh muoz doic mbuo se dauh dauh longx nyei fai? Ih hnoi lengc jeiv nyei zorqv duqv dien ziangh hoc daaih faan dieh gouv nangh nangv nor fungx faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc mv dieh gouv naaiv yaac mv zeiz dorh mienh muoz doic mbuo nyei seix zaangc gouv daaih gorngv. Ih zanc naaiv gouv oc, yie duqv haiz liuz yie daaih faan bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Ih zanc mv dieh gouv naaiv ninh mbuo gorngv zinh ndaangc maaih i mbuangh maac nor mv horpc doic nor. Mienh muoz doic mbuo muangx gaax mv dieh gouv naaiv hnangv haaix nor mingh oc. Loz-hnoi maaih i hmuangv mienh nor, dorng jienv jaa lauh aqv, ninh mbuo yaac mv maaih fu'jueiv. Liuz jouh biangh haaix nyungc ninh mbuo yaac jaax nzengc aqv. Maaih ndie-miev maaih hnyungv haiz mienh muoz doic gorngv gaeqv daaih wuonh hopv zouv ndie daaih nyanc liuz haih maaih fu'jueiv nor, ninh mbuo yaac zoux nzengc yaac mv maaih. Ninh mbuo i hmuangv caangh laangh daaih gorngv daaih zuqc hlorpv hnangv, hlorpv nor dangh mv haih maaih aqv. Nziex ninh mbuo ganh wuov buonv-sin mv haih maaih mv bei nor. Ninh mbuo haaix zanc yaac baeng normh muangx jienv hnyangx jiex hnyangx yaac mv haiz haaix dauh gorngv maaih fu'jueiv yaac bun mienh hlorpv. Zoux gorx lauh aqv, camv hnyangx jiex daaih aqv nor, haiz gorngv maaih norm laangz nor, ninh mbuo yungz duqv dauh gu'nguaaz daaih, ninh mbuo mv haih dorh mv duqv, ninh mbuo bun mienh hlorpv nor. Ninh mbuo i hmuangv duqv haiz liuz a'hneiv gorx, mingh hlorpv duqv dauh gu'nguaaz dorn daaih, dorh nzuonx daaih, dorh duqv longx gorx da'hnangv ninh mbuo ganh nyei nor, dorh duqv nduqc wuov hnamv hnangv. Dorh gorx dauh dorn naaic duqv 10 hnyangx nyei dorngx aqv. Liuz ninh nyei nqox yaac butv baengc daaih, liemh zeih daic mingh, guangc jienv ninh ganh nduqc dauh maac dorh jienv dauh dorn, dorh gorx dauh dorn hlo daaih taux ziangh hoc dorng jaa. Ninh se gorngv duqv dauh mbuangz daaih bun ninh dorn puix ninh nyei dorn nyei seix. Liuz kuh jangx taux daaih ninh nyei mbuangz naaic se caux ninh se daaih horpc nyei, mv maaih haaix nyungc. Nduom zinh nziouv hmuangx zouv lai-hnaangx daaih yaac heuc jienv ninh mingh nyanc. Buatc ninh nyei mbuangz haaix nyungc hiuv zoux daaih mv nangc zeiz mv nangc horpc, ninh yaac nza'baengx camv, ninh yaac oix gorngv deix ninh nyei mbuangz. Gorngv ninh nyei mbuangz yaac mbuoqc mv duqv, ninh mbuangz yaac nduov wuov haih butv ga'qiex bun ninh nyei, ninh yaac nqemh ninh mbuangz nduov wuov ga'qiex hlo haic, ninh njaaux ninh mbuangz, ninh mbuangz hiuv, ninh mbuangz yaac butv ga'qiex bun ninh nor. I mbuangz maac daaih mv horpc, daaih nouz doic jiex mingh jiex daaih lo haaix liuz, ninh nyei mbuangz yaac nduov wuov mingh gox ninh nyei dorn, nqemh ninh la'ngopv haic. Ndorm zinh nziouv hmuangx ninh zouv lai-hnaangx daaih yaac gorngv nqemh nzauv nzaaih, nqemh njaix, nqemh mv kuv, haaix nyungc yaac gorngv. Liuz maaih ninh yaac mingh gox ninh dorn, nqemh ninh mbuangz normh hoz haic. Nduov wuov ninh njaaux yaac mv duqv, njaaux deix mbuox deix ninh mbuangz, ninh mbuangz yaac ga'qiex muonc. Nduov wuov ga'qiex hlo hnyouv muonc daaih caux ninh mv horpc nor, ninh dorn mv haih haaix nor zoux, ninh dorn loz-hnoi mingh zoux gong. Maaih hnoi nor ninh dorn mingh zoux gong, zoux gau gong nzuonx daaih hmuangx aqv nor, ninh nyei mbuangz yaac mv zouv hnaangx bun ninh nyei dorn nyanc. Nor ninh dorn gorngv mbuox ninh nyei mbuangz, se nduov wuov lungh muonz hnaangx mv gaengh ziangx fai, hnyouv sie haic aqv. Nor ninh mbuangz gorngv mbuox ninh dorn se, maaih haaix nyungc lungh muonz hnaangx, yie daaih mv zouv niaa, nyanc meih ganh zouv mborqc. Zoux deix haaix nyungc meih nyei maa yaac gorngv nqemh yie haaix nyungc haih zoux daaih mv benx nyanc, zoux daaih mv kuv, haaix nyungc zoux hnyouv yaac gorngv dorngc nor, yie daaih mv zoux, oix nyanc meih ganh zoux nor. Liuz ninh nyei mbuangz daaih muonz za'naaic mv zouv hnaangx bun ninh dorn nyanc aqv. Liuz ninh dorn za'naaic faaux coux bueix mv duqv hnaangx nyanc hnyouv sie. Dih ndorm ninh dorn jiez sin daaih mingh zoux gong nzuonx daaih, ninh mbuangz yietc daaih fih hnangv nyei daaih mv zouv hnaangx bun ninh dorn nyanc. Liuz ninh mbuangz caux ninh dorn nzaeng jaax. Ninh nyei mbuangz gorngv mbuox ninh dorn se, m'gaax meih oix caux meih maa yiem fai oix caux yie yiem? Hnangv gorngv meih caux meih maa yiem nor, yie mv haih yiem aqv. Se meih maa naaic la'ngopv hlo haic, zoux hnyouv yaac mv horpc ninh hnyouv, zoux ndongc haaix longx ninh yaac mv gorngv mv zuqc, zoux daaih mv zeiz. Ninh dorn gorngv mbuox ninh mbuangz, meih oix yie hnangv haaix nor zoux, yie maa naaic gox aqv, heuc yie dorh ninh mingh an haaix nor. Liuz ninh mbuangz gorngv mbuox ninh, hnangv nor sueih binc meih ganh hnamv, meih hnamv nongx deix nor. Liuz ninh mbuo yaac faaux coux bueix mi'aqv oc. Liuz nor dih hnoi ninh nyei dorn naaic da'nqaang mingh zoux gong, ninh dorn hnamv ziangh hnoi hmuangx mbuo duqv haaix nor zoux ni, gorngv guangc ninh maa nor, ninh maa yaac gox aqv. Ninh maa hnyangx-jeiv camv mv maaih lauh aqv, da'gox aqv, duqv haaix hnoi nzuonx seix yaac mv hiuv. Gorngv guangc ninh auv nor yaac siev duqv ninh auv, nduov wuov, nduov wuov lunx, nduov wuov nzueic, hnamv daaih haih mbienx duqv ninh yiem yietc seix nyei. Ninh maa haih mbienx duqv ninh yiem hnoi baav hlaax baav hnyangx baav hnangv, haih mbienx duqv ninh yietc seix. Ninh hnamv mingh hnamv daaih, zoux jienv gong mingh hnamv jienv daaih, ninh zungv mv hiuv duqv haaix nor zoux aqv nor. Hnoi hmuangx ninh zoux baac gong ninh ziouc nzuonx aqv. Nzuonx daaih ninh auv ziouc ciouv buatc ninh bieqc gaengh hnangv, ninh auv ziouc naaic gaax ninh nyei dorn se, ih hnoi meih mingh zoux ndeic, ih hnoi meih mingh zoux gong, meih hnamv duqv cing nyei fai? Meih oix hnangv haaix nor? Meih longc yie fai meih longc meih maa nor? Ninh dorng gorngv mbuox ninh mbuangz se, Yie hnamv cing nyei lorqc, meih oix yie mbuox meih nor, mingh zouv lai-hnaangx daaih bun yie nyanc beuv mingh daaih maanc mbuox nor. Ninh mbuangz haiz cuotv ninh mbuangz a'hneiv gau njiec mv njiec nyei bieqc caangh dangx mingh zouv duqv lai-hnaangx lorz haaix daaih bun ninh dorn wuov nyanc, mbenc jienv nyanc, mbenc ziex nyungc lai nyei. Liuz ninh mbuangz gorngv mbuox ninh dorn se, Hnangv gorngv meih caux yie yiem, meih gan yie nor aqv, meih hnoi-hnoi donx-donx meih duqv lai-hnaangx hnangv nor nyanc kuv nyei. Hnangv gorngv meih caux meih maa yiem nor, meih mv duqv lai-hnaangx nyanc oc. Se naaic gaax meih nduov wuov hnamv cing hnamv longx, mangc gaax meih hnangv haaix nor, meih gan yie fai gan meih maa nor. Ninh gorngv, Aav, ninh hnamv cing nyei lorqc. Ninh dorn gorngv mbuox ninh nyei mbuangz se ninh hnamv cing mi'aqv. Ninh nyei dorn hnamv cing aqv. Ninh dorn naaiv daaih haih gan nduov wuov ninh nyei auv hnangv, haih gan ninh maa. Ninh maa naaic gox, mbienx duqv ninh mv baac daaih hnoi baav hnyangx baav hnangv, haih mbienx mv duqv yietc seix. Maaih nduov wuov ninh nyei mbuangz naaic se haih mbienx duqv ninh nyei dorn yietc liuz yietc seix, mbienx duqv ninh nyei dorn nduov wuov seix dorng nor. Liuz ninh gorngv, Nyungc meih oix hnangv naaiv zoux nor? Ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, Bueix aqv, njang hnoi daaih mbuox nor. Deix ndorm nziouv nyei jiez sin daaih ninh ziouc, liuz ninh dorn ziouc mbuox ninh nor se, Maa, se ih hnoi naaiv nduov wuov ninh mv zoux gong, se dingh gong, se ninh dorh ninh nyei maa mingh nziaauc, mingh mangc mbong mangc biangh lo haaix, naaic gaax ninh maa mingh nyei fai, naaic gaax ninh mingh nyei fai nor. Ninh gorngv mbuox ninh dorn se, Dorn aac, maa naaiv gox aqv, yangh jauv yaac mv henv, mingh haaix zuqc mbiaauc jienv biaav hnangv. Maa haaix nor haih mingh caux meih mingh faaux mbong mangc biangh mangc norqc lo haaix? Nor ninh gorngv, O, ninh dorn gorngv mbuox ninh se, Mv benx haaix nyungc maa, se maa mingh mv duqv, yangh mv duqv jauv, yie nyiex maa nor. Liuz ninh haiz ninh dorn hnangv nor gorngv liuz, ninh gan jienv ninh dorn mingh loh. Liuz manc-manc cuotv jauv daaih manc-manc mingh, mingh daaih mingh mv duqv nor, ninh dorn ziouc zorqv ninh daaih nyiex jienv diqc daanx. Nyiex jienv diqc daanx ziouc mingh aqv. Mingh jauv go nyei, manc-manc manc mingh, ninh dorn yaac mv klo, ninh yaac mv gorngv caux ninh dorn gorngv joux waac. Mingh gau ziouc taux nduov wuov jiex taux ndau ga'hlen ndoqc zuonx lo haaix, mienh nyei ndeic lo haaix, jiex ndau biouv lo haaix. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh dorn, gorngv gaax qiex mei mingh gangh gorngv nzunc oc. Ninh maa gorngv mbuox ninh dorn se, Dorn aac, dorn jangx duqv nyei fai? Cin-ndaangc dorn faix nyei ziangh hoc lunx wuov, dorn yangh jauv mv henv. Taux mv deix dorngx maa mv baac zorqv meih daaih paanx nyiex jienv, jiex mv deix zorng, jiex mv deix horngz, faaux mv deix jiex. Naaiv ninh hnangv nor gorngv gan jienv mingh bun ninh dorn muangx, ninh dorn yaac mv klo, nyiex jienv ninh hnangv naaic mingh hnangv. Mingh gau ziouc faaux dorngh jiex. Faaux dorngh jiex mingh liuz ninh ziouc dingh njiec wuov daaih. Maaih diuh ndiangx nor hlo nyei, ninh ziouc bungx ninh maa njiec wuov mingh ziouc zueiz jienv wuov hitv kuonx. Nzaanx jiex buonc suv suv nyei, ninh gorngv mbuox ninh dorn se, Dorn aac, se maa hiuv duqv meih oix zoux haaix nyungc nyei, se meih hnangv. Tov zuiz mienh muoz. Naaiv maiv duqv gorngv mbuox nzunc daaih haaix dorngx, mv diuh gouv mv hiuv duqv aqv. Liuz taux naaic zorng mingh liuz, ninh bungx ninh maa njiec daaih, ninh mbuo zueiz jienv naaic ndiangx-gorn hitv kuonx. Liuz naaiv maaih nziaaux buonc jienv suv suv wuov, ninh gorngv mbuox ninh dorn se, Dorn aac, se maa hiuv duqv meih hnyouv hnamv haaix nyungc, meih oix zoux haaix nyungc nyei. Se maa gox aqv, yietc daaih mv maaih qaqv, yietc daaih mbienx mv duqv meih yietc seix. Haaix hnoi maa nzuonx seix yaac mv hiuv, mbienx duqv meih ih hnoi mbienx duqv, njang hnoi mbienx mv duqv yaac mv hiuv, ih muonz bueix njormh, njang hnoi, ih muonz bueix njormh, njang hnoi mv nyiex yaac mv hiuv. Se meih aqv, se mbuox ninh dorn, se dorn meih caux lunx, se maaih jienv nyaam mbienx jienv meih. Hnangv gorngv meih oix dorh maa daaih guangc naaiv nor, meih zuqc nduov wuov faix fim ov, se naaiv juiz nyei naaiv mbaengx naaiv dangh meih caux bouc ndortv. Hnangv gorngv maa naaiv gox aqv, meih fongv maa ndortv mbaengx yaac mv benx haaix nyungc. Liuz meih guangc jienv maa naaiv mv baac daaih hnamv daaih mv lauh, mv maaih mbu'ziex hnoi maa mbuoqc daaih dangx qiex aqv nor, hnangv nor gorngv mbuox ninh dorn. Liuz ninh dorn za'naaic cau hmien jiez sin daaih mangc jienv ninh maa. M'zing hlo nzengc, ninh gorngv mbuox ninh maa se, Ninh gorngv mbuox ninh maa se, Maa aac, se maa hnamv yie ndongc naaic camv, se yie naaiv haiz laangz zaangc mienh gorngv mbuox yie, se yie naaiv mv zeiz maa mbuo yungz daaih, se maa mbuo mingh hlopv daaih hnangv. Hlopv mienh, hlopv janx, hlopv nyungc yaac mv hiuv, mv haiz ninh mbuo gorngv, se laaic duqv maa mv hnamv yie, mv zeiz maa ganh yungz daaih. Laaic gorngv nyei auv hnamv yie hnangv, maa mv hnamv. Ninh maa gorngv mbuox ninh, Ninh maa gorngv mbuox ninh dorn, Se dorn aac, yiem lungh ndiev naaiv daaih mv maaih haaix dauh hnamv meih ndongc maaih hnamv meih camv. Meih naaic mv zeiz maaih ganh yungz daaih, gengh zeiz nyei hnangv laauc zaangc mienh gorngv nor. Maa daaih mv funx gorngv meih naaic wuov mv zeiz maaih yungz daaih, yiem maaih dorh meih taux maaih nyei. Mv zeiz yiem maa nyei ga'sie cuotv daaih mv baac maa daaih hnamv meih daaih ndongc hnangv maa ganh yungz daaih nor. Nor ninh gorngv mbuox ninh dorn, Hnangv nor, hnangv nor maa daaih mv mbuox meih gorngv meih naaic maaih hlopv daaih nor maah. Ninh dorn hnangv nor haiz cuotv liuz ninh dorn ziouc nyiemv jiez sin. Ninh dorn hnangv nor haiz cuotv daaih ninh dorn za'naaic nyiemv jiez sin gueic njiec, zorng nqorngv puoqv jienv ninh maa camv zuih, mbuox ninh maa ninh tov zuiz, se ninh hnamv dorngc aqv, se ninh hnamv tong, ninh laaic da'gorngv yiem lungh ndiev naaiv mv maaih dauh hnamv ninh ndongc ninh nyei auv hnamv ninh. Domh mienh aah, mv zeiz yungz daaih hlopv daaih hnangv, ninh mbuo mv haih hnamv ninh hnangv ninh auv hnamv nor. Ninh hnamv dorngc mbuox ninh maa, heuc mv duqv nongc ninh zuiz, guangc zuiz bun ninh nor, ninh aengx nyiex jienv ninh maa nzuonx. Daaih hnangv nor hnangv oc. Mv diuh gorngv yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv, gorngv mingh caux yaac haih gorngv duqv. Daaih gorngv gau qiex mbei ziex baan, tov mienh muoz-doic mbuo mv dungx hnamv yie haiz jiex oc. Yie se hnangv nor, dinh hnoi maaih hnyouv daaih aengx gorngv bun mienh muoz mbuo muangx oc. Lomh nzoih zungv baengh orn oc.